ik, ik ha wolris faker sein, no hoe is it no? Ik sei, ik gean wer nei myn stjoerhut ta. Is it krekt as yn op in frachtskip sitst, no? Of op in fearboat in besjinje, no? Sa, sa sjocht dat deryn. Sjocht dit ek allegear einliks wat út. Ik sit hjir graach, ja. Dit is wol jo hok wat? Dit is myn hûs. Myn twadde hûske. Fakânsjehûs. En wat wie it foar simmer? Ja, in simmer fan alles. Moai waar, slecht waar. Mar in heftige simmer. No, ik bedoel, earst moai, moai dy Dútser. Ja. Ja, net iderien kin farre. Ik tink, allegear skrowerij. En ik ha him sa sjen. En op in gegeven momint, en hy stond te filmjen oan de telefoan en in ien kear wie it mei de holle syn iepen toan rûn. Bats. En toen wie ik in bytsje raar en toen dukkelt hy fan de boat ôf. En dan wie hy ûnder en ik kaam better en sonk hy wer. Hup, wie hy wer fuort. Nou, toen bin ik der oerhinne sprongen en dan ha ik him derút helle. Hy hie in bêste snee yn de holle. Mar jo binne fuort achteroan. Ja, ik sjoch it gebeuren en hy sei fuort, plomp. Dan bin ik der oerhinne sprongen en ha him derút pakt. No ja, dan sit je it lêste healoere yn in nat pak op 'e brêge. Ik tink, ja, foar my, op in gegeven momint, it wie wol waarm, mar ik bloed drup, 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 it wie in swimbad hjir yn it hok. Dêr is mar wat dweile en wat doen. En wat trui, spullen út. Ik tink, ja, wat moat no? Mar no ha ik in ekstra reserveklean yn 'e auto. Oh, dat nim je no tenei Ja, ik ha in broek en ik ha in trui en ik ha in badhanddoek. Ik tink, as it wer ris gebeurt, dan ha ik toch drûge klean. Sa, hy is der troch. Dan wachtsje op in nije klant. Mar myn heit altyd faren, ik bin derop geboren. Dus ik ha sels in wenskip hân. Jo âlders wienen skûtsjeskippers? Ja, skûtsjeskippers en letter ha se in grutter skip kocht. Jo wenje noch steeds op in skip? Ja, ik wenje op in wenark, ja. It wetter sit jo wol. Ja, ja, it sit yn ús bloed. It einde dat komt der hast wer oan. Ja, einde komt der wer oan, ja. Yn novimber, dan is it gebeurd. Ja. Dan gean we it hokje út himmeljen. Ja? Ja, de kasten en dan gean we skjinmeitsjen en dan oer oar jier, ast dan wer op 'e brêge komst, dan hast it spul toch wat skjin. Dus noch in pear wiken? Noch in pear wiken. Dan meie je dit fort wer ferlitte. Dan meie we it hok wer ferlitte, ja. Nou ja, opnemen lochten. Dûbel grien kin je opfaren. Maar daar is de gang yn deze. Ja? Nee, wil ik noch hús. Ik tink slecht waar komt der oan nei de kachel. En ha je der dan ek wol even sin oan om frij of? Ja, ene kant, ja, wol, ja wol. Nou, op een gegeven moment tinkst even, even by de brêge fuort. De boat wol even hand. Mar ik, ja, ik ha der toch wol wat mei op it wetter. Ik fyn it, lit se mar komme. Mei foar my it hiele jier wol trochgean.